Waktu kita single, rasanya hidup tuh gampang banget dinikmatin. Bisa ketawa sama teman, jalan kemana aja, dan fokus sama diri sendiri. Tapi begitu punya pasangan, kok rasanya malah kayak hidup kita berubah total. Pernah nggak sih kamu ngerasa tiba-tiba jadi lebih sering cemas, lebih gampang capek, atau bahkan kayak kehilangan siapa diri kamu yang sebenarnya? Aku jadi mikir, sebenarnya hubungan itu bikin kita bahagia, atau malah bikin kita pelan-pelan hilang? Kali ini aku akan bahas sesuatu yang mungkin bakal bikin kamu angguk-angguk sendiri. Kenapa cinta yang harusnya indah justru bikin kita tersesat? Dan yang paling penting, gimana caranya biar kita nggak sampai kehilangan diri sendiri waktu jatuh cinta? Siap ya? Kita mulai bahas pelan-pelan, dari pertanyaan kecil yang sering banget kita simpan sendiri di hati. Hai, apa kabar hatimu? Blank face. Yang pertama, lebih pede saat sendiri jadi gampang cemas saat pacaran. Kadang terasa aneh ya, waktu kita masih single rasanya pede banget. Jalan sendiri nggak masalah, makan sendiri juga santai. Kita kayak punya kontrol penuh atas hidup kita. Tapi anehnya, begitu masuk hubungan, kok malah berubah. Tiba-tiba gampang cemas. Takut nggak dicintai balik, takut ditinggal, dan bahkan hal kecil aja bisa bikin pikiran muter-muter. Kenapa bisa gitu? Karena pas kita single, fokusnya ke diri sendiri. Kita tahu apa yang bikin bahagia, kita tahu cara nenangin diri. Tapi pas ada pasangan, perhatian kita kebagi. Kita mulai mikirin dia, perasaan dia, respon dia. Sampai kadang lupa, aku sendiri sebenarnya gimana ya? Contohnya gini, bayangin lagi chat sama pasangan. Dia agak lama bales. Dulu pas single, kalau orang slow respon ya udah, nggak ada yang dipikirin. Tapi sekarang bisa kepikiran panjang. Dia marah nggak ya? Aku salah ngomong apa ya? Jangan-jangan udah bosen sama aku? Padahal, ya bisa jadi dia cuma lagi sibuk kerja, sesederhana itu. Dari sini kita bisa belajar. Ternyata yang bikin kita berubah itu bukan cinta itu sendiri, tapi cara kita menaruh hati. Semakin kita takut kehilangan, semakin gampang kita kehilangan kendali atas diri sendiri. Kedua, teman dan kebebasan versus dunia yang mengecil. Hal lain yang sering banget kejadian adalah, waktu kita single, dunia tuh terasa luas banget. Kita bisa bebas ketemu teman, nongkrong sampai malam, atau bahkan menikmati waktu sendirian tanpa ada yang komplain. Rasanya kayak dunia ini penuh pilihan. Tapi begitu pacaran, pelan-pelan dunia itu mengecil. Tiba-tiba kita jarang nongol di circle pertemanan, sering nolak ajakan main, dan bahkan ada yang sampai ngerasa hidupnya cuma berputar di pasangan aja. Kenapa bisa gitu? Karena tanpa sadar kita mulai bikin prioritas baru. Dan seringnya pasangan jadi pusat segalanya. Padahal, saat kita terlalu tenggelam di satu orang, kita bisa kehilangan ruang yang dulu bikin kita bahagia. Contohnya, bayangin dulu, setiap weekend kamu punya jadwal tetap sama sahabat-sahabatmu. Nonton film, makan bareng, dan ketawa sampai lupa waktu. Tapi setelah punya pasangan, tiba-tiba aja weekend kamu cuma diisi sama dia. Lama-lama sahabat pun merasa kamu makin jauh, dan kamu sendiri mulai kangen sama diri kamu yang dulu. Dari sini kita bisa ngerti, ternyata bukan hubungan yang bikin kita kehilangan kebebasan, tapi pilihan kita sendiri yang terlalu menutup diri. Kalau tadi kita bahas soal kehilangan teman dan kebebasan, ada hal lain juga yang sering bikin kita nggak sadar terseret. Waktu sendiri yang dulu bikin bahagia berubah jadi penuh drama. Dan itu bakal kita obrolin di selanjutnya. Ketiga, petualangan pribadi versus terjebak drama. Yang paling bikin kerasa bedanya lagi tuh gini, waktu single hidup rasanya penuh petualangan. Kita bisa jalan-jalan kemana aja, ngikutin mood, dan setiap perjalanan itu kayak jadi cerita baru buat diri sendiri. Tapi setelah punya pasangan, kok malah kadang yang ada bukan petualangan, tapi drama. Dari yang kecil-kecil kayak salah paham soal jadwal, sampai yang besar, kayak berantem karena rasa curiga. Hidup yang tadinya santai, tiba-tiba jadi kayak sinetron harian. Kenapa bisa berubah gitu? Karena saat ada orang lain di hidup kita, otomatis muncul harapan dan tuntutan.
Kita pengen dimengerti, dia juga pengen dimengerti. Dan ketika dua-duanya nggak ketemu di tengah, jadinya ribut-ribut dan ribut lagi. Padahal, dulu pas single satu-satunya ribut yang kita hadapi paling sama diri sendiri, misalnya galau mau makan apa. Contohnya, bayangin dulu kamu jalan keluar kota sendirian. Bebas banget, nggak ada yang protes. Mau makan di mana, mau keliling sampai malam, semua terserah kamu. Tapi setelah punya pasangan, rencana traveling bisa jadi panjang. Harus menyesuaikan waktu dia, budget dia, bahkan mood dia. Yang harusnya liburan, malah jadi sumber stres. Dari sini kita bisa lihat sebenarnya bukan hubungan yang salah, tapi ekspektasi di dalamnya yang sering bikin kita capek. Kalau kita nggak hati-hati, petualangan yang dulu jadi sumber energi, malah berubah jadi drama yang nyedot energi. Kalau tadi kita ngomongin soal drama yang nyedot tenaga, ada hal lain yang juga sering bikin kita kehilangan arah. Fokus kita yang tadinya buat diri sendiri, malah pindah penuh ke pasangan. Itu yang bakal aku bahas di selanjutnya. Keempat, fokus berkembang versus tenggelam di hidup pasangan. Yang sering banget kejadian juga adalah, waktu single, kita tuh semangat banget buat berkembang. Mau ikut kelas ini, baca buku itu, coba hal-hal baru. Rasanya hidup penuh target yang bikin kita makin maju. Tapi setelah pacaran, pelan-pelan fokus itu bergeser. Tiba-tiba kita lebih sibuk mikirin pasangan daripada diri sendiri. Kayak, dia lagi ngapain? Dia seneng atau enggak? Gimana caranya bikin dia betah? Sampai-sampai, rencana buat diri sendiri malah jadi ketunda terus. Kenapa bisa gitu? Karena saat jatuh cinta ada rasa pengen kasih yang terbaik. Dan itu wajar. Tapi kalau kasihnya kebablasan, lama-lama kita lupa sama diri sendiri. Kita jadi sibuk hidup di dunia orang lain, padahal diri kita sendiri juga butuh diperhatiin. Contohnya gini, dulu kamu rajin banget olahraga atau ikut workshop, tapi setelah punya pasangan, kegiatan itu jadi jarang banget. Alasannya sederhana. Nanti aja deh, temenin dia dulu. Atau, aku takut dia ngerasa aku sibuk sendiri. Lama-lama kamu sadar, ternyata aku udah nggak lagi ngurusin impian-impian aku sendiri. Dari sini kelihatan ya, kalau hubungan yang sehat itu harusnya saling dukung. Kamu tetap bisa tumbuh, dan pasanganmu juga. Bukan malah bikin salah satunya berhenti jalan. Kalau fokus kita udah kebanyakan ke pasangan, biasanya efeknya makin kerasa di arah hidup kita. Yang tadinya semangat bangun mimpi sendiri, berubah jadi mikirin masa depan bareng pasangan doang. Dan itu yang bakal kita obrolin selanjutnya. Kelima, cinta sehat versus cinta yang bikin hilang arah. Ada satu hal penting banget yang sering kita lupa. Hubungan itu harusnya bikin kita tumbuh bareng, bukan malah bikin kita kehilangan diri sendiri. Masalahnya, banyak orang terjebak di cinta yang salah. Bukan salah jatuh cintanya, tapi salah caranya ngejaga diri di dalam hubungan. Akhirnya, bukannya jadi lebih kuat, malah makin rapuh. Kenapa bisa gitu? Karena kita terlalu gampang nyerahin segalanya. Terlalu bergantung, terlalu nurut, sampai lupa kalau kita juga punya hak untuk didengar, punya hak buat bahagia dengan cara kita sendiri. Contohnya ada orang yang awalnya ceria dan penuh semangat, tapi setelah lama pacaran jadi sering murung. Bukan karena pasangannya jahat banget, tapi karena dia sendiri selalu ngalah, selalu nurutin, dan gak pernah ngomong apa yang sebenarnya dia mau. Lama-lama dia sendiri gak kenal lagi siapa dirinya. Dari sini kelihatan ya, cinta yang sehat itu bukan tentang siapa yang lebih ngalah atau siapa yang lebih sayang. Cinta yang sehat itu tentang dua orang yang tetap jadi dirinya sendiri, tapi saling dukung buat tumbuh bareng. Kalau sampai kita ngerasa makin kecil, makin nggak berharga, itu tandanya ada yang salah. Jadi jangan sampai cinta bikin kita hilang arah. Karena hubungan yang benar itu harusnya bikin kita lebih utuh, bukan malah kosong. Setelah aku bahas panjang kali lebar soal single versus pacaran, akhirnya balik ke pertanyaan besar. Sebenarnya, hubungan itu beneran bikin hidup rusak atau cuma pola kita yang salah dalam mencintai? Jadi intinya, hubungan itu nggak selalu bikin kita kehilangan diri, asal kita bisa tetap sadar siapa kita sebenarnya.
Karena cinta yang sehat itu harusnya bikin kita lebih kuat, bukan bikin kita merasa hancur. Kalau kamu lagi ngerasain hal yang mirip, tenang, kamu nggak sendirian. Banyak orang juga pernah ada di posisi itu. Dan dengan kita ngobrol kayak gini, semoga hatimu jadi lebih lega, lebih paham, dan lebih sayang sama diri sendiri. Jangan lupa klik tombol subscribe Blank V biar kamu nggak ketinggalan. Klik juga like kalau kamu ngerasa ini bermanfaat. Dan share videonya ke teman yang mungkin butuh dengar hal yang sama. Komen di bawah ya. Kalau kamu pernah merasa kehilangan diri waktu pacaran, atau justru nemuin versi terbaikmu di sebuah hubungan. Blank V pamit, semoga hatimu lebih tenang hari ini. Dan seperti biasa, sebelum kamu pergi, buka dulu surat dari Blank V. Kadang kita kayak lilin, bercahaya untuk orang lain tapi perlahan habis tanpa sadar. Ingat, cinta yang sejati bukan tentang padam bersama, tapi menyinari tanpa kehilangan cahaya diri.